Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bareng MPG Official di sini. Oke, channel ini tadinya yang pindahan dari Kuplay 86 karena channel Kuplay 86 untuk saat ini lagi ditangguhkan. Jadi untuk sementara gua ngupload videonya di channel MPG Official ini, guys. Oke, jadi channel yang Kuplay 86 itu kemarin ditangguhkan sama tim YouTube. Jadi channelnya dihapus sama dia karena gue itu melanggar salah satu peraturan YouTube atau istilahnya pedoman komunitas lah kayak gitu kalau kalian nggak paham ya. Karena di YouTube itu kita juga harus tahu aturan bermainnya. Jadi kalau sembarangan pun kita nggak bisa bermain di YouTube, coy. Dan sekarang di depan gua lagi bareng sama Ali ZR.